No a pôjdeš. A patrz, jak to są Iwiska! Prestań, prestań! No. Chodź, Gabi, to nie Iwiska. Aj! Wróć. Iwiska! Co tam znalazłem? Wolnie. Co tam znalazłem? Ale nie chcę teraz. Rado aj ty? Rano Iwaj! Kono, wypadł, apaka! Idziesz wyskoczyć do ryby. No dawaj. A korbeta robię. Wróć. Idzie Maja, a ja sygnę skoką. Rozpędźiem, oddaję. No. Gabi, chodź hore. Chodź, Ja chodzę sam. Dobre. Rado. No. Spidermani. No. Sam stopnik. Rano idziesz? No. Ero. Czekaj, dobre? Straniczki. Tam si dal znovu. Do toho. Ja to nevidel. A poď čo vyletel, Gabi tvoje okuliare. Okuliare! Gabi vyhodili tvoje okuliare z okna. Ja vidím, čo je pod otvárom okno a to boli okuliare položené. Joj, taký čo robí vlastne. Joj, apaka, už vieš, že máš okuliare. Wróć. Keď sa prídem hľadať, vykútim. Epo, Ráno. Nemám aj tam.